Tha mise a' falbh air chuairt, cuairt air feadh Alba. Nise, tha mapaichean agam, brògan dìonach agus aodach a chumas blàth mi. Ach tha mi cuideachd a' toirt leam leabhraichean ciùil. Ach chan e leabhraichean ciùil àbhaisteach. Tha mise a' toirt leam sàr-sgeòil Albannach. Tha mi airson faighinn a-mach mun a' bhuaidh a bh' aig ar sealladh-tìre air cuid de na h-ùghdaran a b' ainmeile a bh' againn ann an Alba. I will begin the story of my adventures with a certain morning early in the month of June, the year of grace 1751, when I took the key for the last time out of the door of my father's house. Sàr-obair sgrìobhaidh, 's dòcha an dìleab bu mhotha a dh'fhàg e againn. Sin agaibh an leabhar aig Robert Louis Stevenson, Kidnapped. Dìlleachdan òg, oighreachd air a goid, bràthair Angie, murt, agus air cùl gach nì, ar-a-mach a chaidh a mhùchadh gu brùideil. Abair thusa gun robh fhios aig Robert Louis Stevenson ciamar a chuireadh e deagh sgeulachd ri chèile. Ach 's e a chuir lainnir air an sgeul, mar a stèidhich e i, ann an àiteachan air a bheil sinn eòlach, tachartasan a bhuineas dhar n-eachdraidh agus daoine a bha dha-rìribh ann. 'S e leabhar genre a th' ann, chaidh a sgrìobhadh, no chaidh fhoillseachadh ann an iris airson balaich òga. Ach chan eil sin a' ciallachadh nach e litreachas a th' ann. San 19mh linn, cha robh sgaradh ann eadar litreachas, an rud, an uilebheist mhòr seo, agus nobhailean genre. Ma smaoinicheas sinn mu dheidhinn Dickens, no Austen, no Mary Shelley, 's e genres a th' annta uile, bha iad a' sgrìobhadh airson poball mhòr cuideachd. Chan eil e a' tighinn, chan eil e ach dhan 20mh linn a bheil sinn a' faicinn leabhraichean litreachail anns nach eil càil a' tachairt. 'S e leabhar airson balaich òga a th' ann, anns a bheil tòrr rudan a' tachairt, 's e litreachas a th' ann cuideachd. Cha robh ann an nathair Dhaibhidh Balfour ach maighstir-sgoile bochd a' teagasg air an dùthaich, ach 's e am balach le ceartas oighre Taigh nan Seagh. Ach an spìocaire cruaidh Ebenezer, bràthair athar, miannach a chumail aige fhèin. Here is the key to the stair tower at the far end of the passage here. Want you to go down there and fetch me down the chest that's at the top. There's papers in it. Well, can I have a light, sir? No, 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 nae lights in my hoose, Davy. Very well, sir. Are the stairs good? They're grand. Keep to the wall. There's nae banisters, but the stairs are grand underfoot. No Kidnapped air telebhisean agus ann am filmichean uair is uair. Ach chan eil gin cho dlùth ri brìgh is briathran Stevenson fhèin ris an t-seann fhilm seo a rinneadh ann an 1956. Le iarraidh air Daibhidh gabhail suas an staidhre bhriste, tha Ebenezer a' cur a' bhalaich ann an cunnart a' bhàis. Ach tha stoirm ann, agus ann an lasair an dealanaich tha e a' faicinn an toll aon cheum bhuaithe às an staidhre. Tha Daibhidh a' toirt aghaidh air a' bhodaich. Tha Ebenezer a' gealltainn a thoirt gu fear lagh an teaghlaich ann an Caschaolas, an dèidh dha fhèin còmhradh fhaighinn air sgiobair as aithne dha. An seo aig Caschaolas ann an Londain, ann an seòmar ann an taigh sinnse na Hawes, tha an cealgaire Ebenezer a' dèanamh aontaidh le trustar eile, an Captain Hoseason, gun goid esan leis an gille agus gun reic e e mar thràill ann an Carolina. Bha Stevenson air leth eòlach air an àite-sa. Chaidh a thogail ann an Dùn Èideann, agus bha athair, bràithrean athar agus a sheanair uile ainmeil airson na rinn iad a thaobh a bhith a' dealbhachadh agus a' togail thaighean-solais. Dearbh, 's ann a-muigh an siud air Innis Chè a bhiodh iad a' feuchainn a-mach cumaidhean agus innleachdan ùra. Ach 's ann an seo a tha Daibhidh a' faicinn soitheach le dà chrann, an Covenant. Tha fhios againn gun robh Stevenson eòlachadh do dhràibh maraichean agus air seòladairean, ach cha robh Daibhidh bochd riamh càileach tioram air tìr. I looked at that ship with an extreme abhorrence, and from the bottom of my heart, I pitied all poor souls that were condemned to sail in her. Dearbh 's beag fios a th' aige. Chan e a-mhàin gun robh Stevenson fiosrach mu mhuir is mu mharaichean, cha robh mòran nach b' aithne dha mu thaighean-seinnse cuideachd. Tha an t-òstair ag ràdh ri Daibhidh nach eil ann an Ebenezer Balfour ach wicked old man, gun do mharbh e a bhràthair fhèin gus a làmhan fhaighinn air an oighreachd agus Taigh nan Seach. Ach tha fhios aig Daibhidh gun do bhàsaich athair na leabaidh. Chan eil fhios aige cò no dè a chreideas e. Thathar ga thàladh air bòrd a' bhàta aig Captain Hoseason, agus suas gu leac thathar ga dhochann gus an tèid e seachad, thathar ga cheangal le ròpannan ann an toll na soithe, 's thèid e reic mar thràill ann an Ameireagaidh. Tha sgioba a' Chovenant borb agus brùideil. Nuair a thèid an gille frithealaidh a mhurt, feumaidh Daibhidh àite a ghabhail. Às a' cheòidh, tha an t-soitheach a' bualadh ann an geòla beag siubhail, agus chan eil ach aon duine beò a' tighinn air bòrd, Ailean Breac Stiùbhart. Tha crios airgid aig Ailean, làn mhaoin dhan òr. 'S tha e a' tabhann dòlach dhan an sgiobair airson a chur tioram air tìr, ach 's ann a tha Captain Hoseason agus an criutha an dùil a mharbhadh agus an t-airgead a chumail aca fhèin. Tha Daibhidh a' cur Ailean air fhaiceall agus tha an dithis deiseil gus an dìon às an t-seòmar aig Ailean. Tha Stevenson a' snìomh na fìrinn an lùib a sgeulachd fhèin. Bha Ailean Breac Stiùbhart ann dha-rìribh, Seumasach a bha a-muigh ann am bliadhna a' cheallaich. Aig an àm anns an do stèidhich Stevenson an leabhar, bha Ailean Breac a-null 's a-nall eadar na Gàidhealtachd agus an Fhraing, a' brosnachadh dhaoine às leth nan Seumasach agus a' togail airgead dhaibh. Tha mi a' smaoineachadh gun do ghlac romance nan Seumasach Stevenson airson a bhith a' sgrìobhadh an leabhair seo. Agus sin an rud mu dheidhinn na Seumasaich, bha iad cho às an àm, cho às a chiall. Tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn Dùn Èideann aig an àm, bha sin àm an Enlightenment. Bha iad a' smaoineachadh mu dheidhinn feallsanachd, bha iad ag iarraidh a bhith pàirt dha Bhreatainn agus an Ìmpireachd. Dùthaich gu math adhartach, bha iad a' smaoineachadh orra fhèin. Agus a-mach à eachdraidh, thàinig na daoine seo ann am fèilidhean, le claidheamhan, a' sabaid. 'S e romance a tha sin, chan e beatha àbhaisteach a th' ann idir. Agus tha duine mar Ailean Breac Stiùbhart cho tarraingeach air sgàth sin, gu bheil iad air tighinn à saoghal eile, ach cho faisg air làimh, ach cho gu tur eadar-dhealaichte. Ann an Kidnapped, tha Stevenson a' cruthachadh dlùth-dhàimh eadar Daibhidh, a thàinig às a mhac-meanmna fhèin, agus Ailean, a bh' ann gu fìrinneach. Come to my arms, Davy. I love you like a brother. An oh man, am I no a bonny fighter? Tha càirdeas eatarra cho faisg 's cho blàth 's a chithear ann an leabhar sam bith, ged nach biodh dùil ris. Tha Stevenson ga cheangal eadar dà sheòrsa Albannach a bha gu math fada o chèile anns an 18mh linn. Daibhidh Balfour, Gall òg neo-chiontach gun aige ach Beurla, à teaghlach cuideachd Pròstanach, clèireach agus taiceil dhan Rìgh Seòras. Tha Ailean Breac na inbheach, saoghalta, na shaighdear comasach, gaisgeach air taobh nan Seumasach, dìleas dhan Phrionnsa Teàrlach agus dha na Stiùbhartaich. Tha e cha mhòr cinnteach gum buineadh e dhan Eaglais Easbaigeach. Chuireadh e iongnadh air duine gur e clèireach à Dùn Èideann a sgrìobh seo, leis gu bheil co-fhaireachdainn cho làidir ann dha na Seumasaich, agus gu h-àraidh dha na Stiùbhartaich. Sealltainn cho dona 's a bha an suidheachadh anns an robh iad. Ach cha b' urrainn dhut an leabhar seo a sgrìobhadh bhon taobh eile. Chan eil sgeulachd an taobh eile idir inntinneach, chan urrainn dhut co-fhaireachdainn a bhith agad airson na daoine a tha a' leantainn rìgh Hanover. Bhuannaich iad. Tha Ailean ag innse do Dhaibhidh gu bheil a chuideachd-san anns an apainn a' fulang geur-leanmhainn aig bàillidh an rìgh, Cailean Caimbeul Ghleann Iubhair, an Sionnach Ruadh, agus tha Ailean a' maoidheadh dìoltas a ghabhail. Ah, Red Fox, if ever I hold you at a gun's end, the Lord have pity upon ye. Bha ainm breac càirdeach do Sheumas a' Ghlinne. Chaidh e fhèin agus a bhràithrean fo sgiath Sheumas a' Ghlinne a' dol a chaochail athar 's a mhàthar, tha mi an dùil. Bha iad a' fuireach shuas ann an Gleann Dùbhrachair far an robh Seumas. Cailean Caimbeul. Bha esan na bhàillidh, 's bhiodh e a' togail màl fo fada suas le Loch Abar, 's bhiodh e a' tighinn far an aiseig an seo, agus a' dol a' togail màl a-rithist sìos fo Chlann Stiùbhart. Chuir e Seumas a' Ghlinne a-mach à Gleann Dùbhrachair do Dhà Chàrn. Tha mi a' smaoineachadh sin araid mhòr air Ailean Breac. Tha Ailean is Daibhidh a' faighinn làmh an uachdair air a' chriutha agus tha Sgiobair ag aontachadh an cur air tìr gu sàbhailte. Ach tha an Covenant ann an droch dhàmhaidh. Am measg nan daoine a mharbh Ailean anns an tsabaid bha fear iùil na luinge às an rian 's ged a bha, agus tha iad a-nis ann an àite air leth cunnartach. Is iomadh long a chaidh dha-rìribh a chreachadh air Creagan Thorainn mus do thog Thomas Stevenson, athair Robert Louis, taigh-solais an Dubh Artaich, còrr is 100 bliadhna às dèidh sgeulachd Kidnapped. I'm thinking, said Alan, these will be what they call the Torran Rocks. Are there many of them? says the captain. Truly, sir, I am nae pilot, said Alan, but it sticks in my mind there are 10 miles of them. There's a way through them, I suppose, said the captain. Doubtless, said Alan. But where? Tha an t-soitheach briste air na sgeirean. Le grèim bàis air dèile fiodha, tha Daibhidh a' tighinn air tìr air Eilean Araid, eilean beag creagach faisg air an Ros Mhuileach. I thought in my heart I had never seen a place so desert and desolate, but it was dry land. Tha Daibhidh ceithir latha na aonar air Eilean Araid a' fanachadh leis an acras, ach tha Stevenson a' magadh air, chan eil Araid na eilean ach aig muir làn, is dh'fhaodadh Daibhidh a bhith air coiseachd a-null gu Muile aig muir tràghad. Tha gach nì a tha Stevenson ag ràdh mu Araid cho ceart 's a ghabhas. Bha e fhèin air an eilean ann an 1870, 's ann bhuaithe a bha athair a' cur uidheam is luchd-obrach a-mach a thogail taigh-solais an Dubh Artaich. 'S e rud a bha iongantach mun an leabhar, cho mionaideach 's a tha thu a' faireachdainn a bha an rannsachadh aige. Nis, seo duine nach robh eagalach fallain, ach nuair a tha e a-muigh air na raointean, tha fhios agad cha mhòr gach cnoc, gach buaile anns a bheil e. Tha thu a' faighinn dealbh dheth dìreach anns an dearbh àite anns a bheil e. So, bha an detail cho mionaideach sin aige, agus cuimhne agam fhìn air, 's e dìreach a bhith còmhla ris, còmhla ri Daibhidh Balfour no còmhla ris fhèin agus Ailean Breac nuair a bha iad shuas air na monaidhean. Tha thu dìreach a' faighinn dealbh, agus do Dhùn Èideann 's na sgìrean eile cuideachd, dìreach, tha e a' toirt beò a h-uile h-àite anns a bheil e, ann an dòigh a tha, saoilidh mise, neo-àbhaisteach. Tha Daibhidh a' cluinntinn gun tàinig Ailean cuideachd beò à sgriosadh na luinge. Tha putan còta airgid aige a thug Ailean dha, agus nuair a tha e ga shealltainn, tha fàilte chridheil roimhe. 'S ged nach eil ann ach Gall òg na Gàidhlig, tha e a' faighinn deagh aoigheachd agus biadh a dh'itheas e. Thought I to myself, if these are the wild Highlanders, I could wish my own folk wilder. An leabhar seo a' dèanamh rudeigin a bha cumanta san 19mh linn, rud a rinn Walter Scott an toiseach, gu h-àraidh. Agus 's e sin a' fighe Alba còmhla, a' toirt sgrìob no turas eadar a' Ghalltachd agus a' Ghàidhealtachd, a' sealltainn gur e an aon dùthaich a bh' annta, gun robh iad eadar-dhealaichte, ach gun robh ceangal ann. Tha Daibhidh a' falbh feuch a lorg e Ailean. Tha Tha tachartasan a' feitheamh air. Dà thuras tha reubaidh-esan a' feuchainn ris na th' aige a ghoid. Tha e air uabhasachadh aig cho truagh 's a tha na daoine, agus tha e a' faicinn long eilthireach, an sluagh a' caoineadh 's iad a' seòladh gu Ameireagaidh. Tha e a' tighinn gu tuigse air mar a tha an riaghaltas a' ceannsachadh na cinnidhean seumasach. Rinn iad meadhan, meadhan murt is marbhadh agus cur taighean nan teine is a h-uile dad sin. 'S e, mar a their iad an-diugh, ethnic cleansing a bh' ann. So sin, tha mi a' smaoineachadh, leithid daoine ionnsaichte mar a bha Stevenson. Bha sin a' cur dragh orra, tha mi a' smaoineachadh. Tha Daibhidh a' faighinn comhairle a leth a dhèanamh gu seumasachadh linne ann an diùrar na h-Apainn. Air cladach na Linne Duibhe, tha e a' tachairt ri fear a tha leagte ri aiseag a-null. A little after we had started, the sun shone upon a little moving clump of scarlet, close in along the waterside to the north. It was much of the same red as soldiers' coats. Every now and then, too, there came little sparks and lightnings, as though the sun had struck upon bright steel. I asked my boatman what it should be, and he answered he supposed it was some of the red soldiers coming from Fort William into Appin, against the poor tenantry of the country. Well, it was a sad sight to me, and whether it was because of my thoughts of Alan, or from something prophetic in my bosom, although this was but the second time I had seen King George's troops, I had no good will to them. Tha Daibhidh a' ruighinn na h-Apainn, an seo aig an Leitir Mhòr. Nis, cha robh rathad ann an uair sin ach ceum freagarrach airson marcachd eich. Beagan nas àirde air cliathaich na beinne na rathad mòr sìos dhan Òban, ach tha e làrach an seo fhathast. As I was sitting and thinking, a sound of men and horses came to me through the wood, and presently after, at a turning of the road, I saw four travellers come into view. The first was a great red-headed gentleman, of an imperious and flushed face. B' e fear ruadh Cailean Caimbeul Ghlinn Iubhair, an Sionnach Ruadh, an dearbh fhear a bha Ailean Breac a' miannachadh a mharbhadh, mar a thuirt e ri Daibhidh. Tha Daibhidh a' faighneachd dha càit a bheil dachaigh Sheumais a' Ghlinne. Tha an leabhar an uair sin a' toirt dhuinn dealbh de mhurt Chailein Chaimbeul, a thachair dìreach air an làrach seo. Tha eachdraidh anns an sgeul, tha thu ag ionnsachadh, chan e 's dòcha an fhìrinn, mar gum biodh, mar a thachair, ach tha thu a' faighinn deagh bhlas de na thachair aig an àm goirid an dèidh Bliadhna a' Theaghlaich, bha an leabhar stèidhichte, agus eadar-dhealaichte air aithris ann an dòigh cho taitneach, cho tarraingeach, ged a thoirt a-steach ann. Just as he turned, there came the shot of a firelock from higher up the hill, and with the very sound of it Glenure fell upon the road. "Oh, I am dead," he cried, several times over. Tha Daibhidh a' faicinn an duine loisgte air a' teicheadh air falbh. I began to scramble up the hill, crying out, "The murderer! The murderer!" He was a big man in a black coat with metal buttons and carried a long fowling piece. Ach tha companaich a' Chaimbeulaich dhen bheachd gun robh Daibhidh na phàirt dhen a h-uile beart gus ionnsaigh allaichte a thoirt air, gun robh aigesan ris a' Chaimbeulach a stad, ach am faigheadh fear-gunna cothrom air. Tha an èigh a' dol suas. "£10 if you take the lad. He's an accomplice." Tha Daibhidh air a chlisgeadh. Tha na saighdearan dearga a' losgadh air. Tha e a' cluinntinn guth. Cò ach Ailean Breac, na sheasamh faisg air, slat-iasgaich na làimh. "Come," says he, and set off running along the side of the mountain towards Ballachulish, and I, like a sheep, to follow him. Tha Ailean a' mionnachadh do Dhaibhidh nach b' esan a mharbh an Sionnach Ruadh. "I will tell you first of all, Mr Balfour of Shaws, as one friend to another," said Alan, "that if I were going to kill a gentleman, it would not be in my own country, to bring trouble on my clan, and I would not go wanting sword and gun, and with a long fishing rod upon my back." Murt, teicheadh, cunnart, dè nach eil ann a tha math. 'S e an rud mu dheidhinn an leabhair gun urrainn dhut smaoineachadh riut fhèin a bhith anns an aon suidheachadh agus cho Uill, chan e beatha dòranach a tha sin idir. Tha thu faighinn a bhith còmhla ri Alan Breck Stewart a bhith a' ruith tron Ghàidhealtachd le cuideigin air do chùlaibh. Dè nach eil tarraingeach mu dheidhinn sin? Tha dachaigh Sheumais a' Ghlinne an-diugh na bhothan do choisichidh nam meann. Nuair a ruigeas Ailean is Daibhidh, tha Seumas fo iomagain gheur. Tha làn fhios aige gun tarraing Murt a' Chaimbeulaich caoch nan saighdearan dearga gu chuideachd-san. Tha e ag ràdh nach eil roghainn aige ach bileagan lorgaidh a sgaoileadh airson Ailean agus a chompàirtiche. Tha an dithis a' dol fon choill an oidhche sin fhèin. Tha Stevenson a' dèanamh obair glè mhath, dèanamh dealbh dhuinn air a' Ghàidhealtachd, àiteachan na Gàidhealtachd, agus cuideachd am faireachdainn a bha anns a' Ghàidhealtachd, no air a' Ghàidhealtachd an àm, cho cunnartach 's a bha cùisean, cho an eagal a bha air na Seumasaich. For all our hurry, day began to come in while we were still far from any shelter. It found us in a prodigious valley, strewn with rocks, and where ran a foaming river. Wild mountains stood around it. There grew there neither grass nor trees, and I have sometimes thought since then that it may have been the valley called Glencoe, where the massacre was in the time of King William. Chan eil iad a' gluasad ach air an oidhche agus a' falach air na saighdearan dearga tron an latha, 's iomadh uair a thob an glacadh. Stèidhich Stevenson an leabhar ann an 1751, ged a b' ann bliadhna às dèidh sin a chaidh Ailean Caimbeul a mhurt. Tha sinn a' tuigsinn an-diugh gun tàinig dòchas nan Seumasach gu crìch aig Blàr Chùil Lodair ann an 1746. Ach bha eagal air riaghaltas Bhreatainn fad bhliadhnaichean mòra an dèidh sin gun dùisgeadh àramach eile, agus rinn iad cinnteach gun cumadh iad na cinneadh Gàidhealach agus an cultar sìos ann an dòigh a bha brùideil. An dealbh a tha Stevenson a' dèanamh air Daibhidh agus air Ailean a' teicheadh le eagal am beatha na sgàthan do fhuil nam bliadhnaichean sin. More than 11 hours of incessant, hard travelling brought us early in the morning to the end of a range of mountains. In front of us, there lay a piece of low, broken desert land, which we must now cross. An seo, air a' mhòintich rannach, tha Ailean a' dèanamh co-dhùnadh, nì iad air taobh sear na dùthcha. Tha Daibhidh deònach bruidhinn ri fear lagh an teaghlaich ann an Cas Chaolas, agus tha e a' cur tro aghaidh a thoirt air Ebenezer, bràthair athar. Tha Ailean a' lorg cala gus am faigh e aiseag dhan Fhraing. Tha fios aig Daibhidh gu bheil e fhèin neo-chiontach, rud a tha ga fhàgail feargach gun do tharraing Ailean dhan t-suidheachadh e. Tha e cuideachd gus toirt thairis, ach le na saighdearan dearga a' teannadh dlùth, tha Ailean ga chumail a' dol. "We'll have to play at being hares," said he. "Do you see yon mountain?" pointing to one on the north-eastern sky. "Aye," said I. "Well then," says he, "let us strike for that. Its name is Ben Alder. It is a wild desert mountain, full of hills and hollows, and if we can win to it before the morn, we may do yet." "But Alan," cried I, "that will take us across the very coming of the soldiers." "I ken that fine," said he, "but if we are driven back on Appin, we are two dead men." The troop is collecting. They're building a fire. I reckon they're going to camp for the night. Well, and the danger's past. Could we not go down and sleep? There'll be no sleep the night. When day comes, it shall find you and me in a safe place on Ben Alder. Alan, it's not the want of will, it's the strength I want. If I could, I would, but as sure as I'm alive, I can't. Very well, I'll carry you. Lead on, I'll follow. Tog, a bhìotaich! Nach eil thu an t-seagh na phearsain? Dè mu dheidhinn? 'S mise Alan Breck! Càit am bi Cluanaidh? Tha Ailean agus Daibhidh air an glacadh, ach gu fortanach chan iad na saighdearan a tha a' faighinn grèim orra ach luchd-leantainn Mhic a' Phearsain Chluanaidh, ceann-feadhainn nan Seumasach a chuir seachad bliadhnaichean air falach mu thimcheall Bheinn Gheallair mus do theich e dhan an Fhraing. Tha na daoine aig Mac a' Phearsain a' treòrachadh an dithis gu Loch Rannach, às a sin tha dùil aca coiseachd gu deas gus an ruig iad an Abhainn Dubh. Ach tha Daibhidh fuar agus seachd sgìth. Tha e ga ghabhail gu dona gum feum esan cumail falaichte, tha an càirdeas eadar e fhèin is Ailean a' fuarachadh. Both the Whigs and the Campbells have beaten you. You've run before them like a hare. It behoves you to speak of them as your betters. This is a pity. There are things said that cannot be passed over. I never asked you to. I'm as ready as you are. Ready? Ready. I'm no blower or boaster like some I could name. Come on. David, I canna draw upon you. It's fair murder. You should have thought of that before you insulted me. But it's the truth. It's the bare truth. Còrd a-rithist, tha an dithis a' dèanamh an rathad gu Both Chuidir. Ann an taigh faisg air Làitheanmhòrn, tha Ailean an impis a dhol a shabaist le Raibeart Òg MacGriogair, mac Rob Ruaidh. A-rithist tha Stevenson a' snìomh daoine a bha ga riaradh ann dhan an leabhar. A-nis, tha naimhdeas eadar Ailean Breac agus Rob Òg, ach tha iad a' tighinn gu rèite tro fharpais phìobaireachd, agus tha Ailean fhèin fiù 's ag aideachadh gur e Rob am pìobaire as fheàrr. An fheadhainn sgìre a bheil iad air Ghalltachd, tha an dithis a' gabhail tarsainn na h-Aibhne Duibhe agus a' dèanamh air Caschaolas, far a bheil Daibhidh ag innse na sgeòil do Mhaighstir Rankeillor, fear lagh an teaghlaich. Tha Daibhidh a' cluinntinn mun aimhreit ghoineach a dh'èirich eadar athair is Ebenezer, mun bhoireannach a phòs athair, a mhàthair fhèin. Mar shòlas dha Ebenezer agus a chridhe briste, tha athair Dhaibhidh a' toirt dha an oighreachd. Ach chan eil sin a' maireachdainn ach fhad 's a tha athair Dhaibhidh beò. Tha na làithean aig Ailean is Daibhidh còmhla gu bhith seachad, agus tha iad a' gabhail an rathaid gu Dùn Èideann. Tha Daibhidh a' dol gu oifis a' bhanca, far am faigh e sealbh le saorsa air a chuid fhèin. Tha Ailean a' dèanamh air Calais, far an lorg e bàta a bheir gu sàbhailteachd san Fhraing e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach anns an leabhar gu bheil e a' fàgail a' cheist dè an robh Ailean Breac as coireach airson a fuair, tha e a' fàgail sin fosgailte. Ach aig an aon àm, tha sinn a' faighinn an fhaireachdainn nach b' e Ailean Breac a bh' ann a mharbhaich Cailean Caimbeul. Tha sin cudromach. Ma tha sinne a' smaoineachadh nan leughadairean gun robh Ailean Breac as coireach agus gu bheil fios againn gun deach Seumas a' Ghlinne a mharbhadh, cha bhi comharraichean idir againne às dèidh sin, às dèidh a' phuing sin san leabhar airson Ailean Breac. Eadar gach tachartas air an d' fhuair iad thairis còmhla, tha càirdeas blàth a' fàs. Ach le saoghal cho eadar-dhealaichte agus dìlseachd cho fada o chèile, feumaidh an dithis dealachadh. Tha iad a' fàgail slàn aig a chèile, an seo air Cnoc Corstorphine. "Well, goodbye," said Alan, and held out his left hand. "Goodbye," said I, and gave the hand a little grasp and went off down the hill. Neither one of us looked the other in the face, nor so long as he was in my view did I take one back glance at the friend I was leaving. But as I went on my way to the city, I felt so lost and lonesome that I could have found it in my heart to sit down by the dyke and cry and weep like any baby.